Biyag ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti part 2 ti pakasaritaan, ana pauluan. Tinaypaigam, apam matag. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Anak ko, tilmo naman ti pride mo. Kat umasinagkan ka ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti ako ko. Ha? Sino Fred, Lola? Nanang, anak kay kadiyang. Anak ko, Ti adang tao. nakang ti anak mo. Ibagamon ti agpaisukan ko, ana. Karbengan ni Dindin ang makita ken maam-amaw ti amana. Ha? Anya ti pagpagayo, Lola? Alan, Eva, ibagamon ti agpaiso iti anak mo. Kwa, anak ko. Jay, kwa. Anya ti ketasawan ni Lola, Nanang. Si bibiyag kadipay ti amak. Saan apudno anatay? Anak ko. Agsaukan Eva. Kayat mo ka day, tasya kun ti mangibaga iti agpaiso kun ni Dindin. Sige, Nanang. Mala, panawan kayo pa'y. Ikan kayo iti gundaway yung agsarita. Apay ngayon limod yu ti amin kanyak, Nanang. Tsaklaim pagarup. Nigayam tata Fred ti amak. Pakawanan na ko maanak ko. Sapay ko matamaawatan nak. No apay anaaramid ko ti kasyay. No apay anagulbudak kan kay tinauntay apanawan. Imbagak matan ti rason, anak ko. Di ka madanagan. Saan kayo akagura, Nanang? Kaya't ko la kumama kasarita ti amak. Mabalin ka di, Nanang. Palubusam ti anak mo amakisinarak iti amana. Uwan, Nanang. Takas iti nakunayo. Karbengan ni Dindin ti makakita. Kan makaamamo kan ni Fred nga amana. Agragot launay ti apo ko yung makaamamo iti amana, Nanang. Ay kauwan Kitagyaman na, taim manugot ka iti kayat ko ang mapasamak anak ko. Kumusta nga tamit ni Fred? Nabayagan asaan ngay imay dito'y balay. Diyaka mo, Nanang. Sana ka interesado kan kwa na. Awanan damag ko may papankan kwa na. Nanang, di ka kadipay maturog. Sige, maturog kalatan anak ko. Diyak pa'y ngamin makaturog. Madlaw ang naliday kayo, Nang. Pampanunutak lang amin ti kasasaad ta, anak ko. Kat ulitak tagkid daw iti dispensar kan ka. Ngamin, bagikla ang ti pinanunot ko iti kalabas. Nagpaiturayak iti nakaro asakit tinakab ko iti amam. Nanay. Diyak pinanunot ti pagragsakam, anak ko. Amo kakailimon ti bara ti arakop kan pamatag ti amam. Isu nga ita. Itad kun ti pamalubos ko kada kayo iti amam. Nawaya kayo nga agpinatag iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalapos apan ang ipatag ko kan kaanak ko. Agyaman na, Nanang. Apayatyak na danon dagiti agina. Pilar. Napanda, ijay balay da Fred. Ha? Apaya napanda ijay? Himpod nun ni Eva ti amin iti anak na. Imbaga na ti agpaisaw ka ni Dindin. Maipapan ka ni Fred. Anya, ay kit nasaya at ano kasta.
Kunaklanwag na nayon nga ilimod ni Eva ti may papan iti ama ti anak na. Nakapanunot mo't laeng. Iswa day jay. Kinuyog nan jay anak na anapan iti lugar da Fred. Nakaturog ka din ni Daddy, Mami? Wen, nakaturog day jayan anak ko. Ni, adda tao, Mami. O sige anak, pakilukat man ti Rita. Wan, Mami. Mabit lang. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Dito'y ka diti balay da, Fred, Amis. Ha? Wan, Nana. Apay ka di? Anyat masapul yung ka ni Daddy? No kasta, anak na ka ni Fred, balasang ko? Wan, Nana. Adala ko man napatag nga ibagami iti amam. Adda ka di? Sige, Nana. Sumrag kayo. Umay kayo. Anyat masapul yun. Saan kami nga imay, tapno mangriribok? Kayat ko lang nga ipakita ka ni Fred ta anak ko. Kayat ti anak ko amaam mo ti amana. Sumrag kayo. Agyaman na kabsat. Naimbag nga oras yun, Nana. Agmanuak. Ha? Ala, sumrag talatan anak ko. Makaamuditan. At datamutla dito yan. Isasumragtan. At dasa nga ilim, Fred. Asino? Helen. Fred. Apayakas tamat ng tilangam. Eva. Wen, siyak nga rod. Kadwak ti anak ta. Tatang, kumusta kayon? Anak ko. Agyaman na. Taimay kayo. Tatang, kaya't kayo amaarakop. Anak ko. Napayag mutan na kaya't kaamara ko. Ipatpatag kaunay. Kailiw kaunay yan. Eva, kitaan niyo ti oras. Tama nga noawan pagluganan yung agawin. Sorry. Nudya ko nagpakpakitakin ka iti kalabas. Ipatbatag ka man, tatang. Nagimnas gaya marik na antibara ti arakop ti may nga ama. Nakaragragsakak. Komplikasyon ti sakit ni Fred, Eva. Nakakaasim at gaya man ti sasaadan na ita. Wen, ket iso ti paggasgastusan mi ita. No adala ko mamabalin ko. Tumulong akmat para itipan na kapaagas na. Awanan kami mat ngamin. Saan miya kasapulan titulong yun? Nanang, kayak na kayo kano makasarita ni tatang. Tapay pa'y laeng. Sana na masapol. Adula, amin. Agawid kayo kit din. Taamangan no awanan ti pagluganan nyo. Sige. Intang harod agpakadan iti amam anak ko. Uy, nanang. Bay ama ti anak mo laeng ti agpakada iti asawak, Eva. Di kan sumrek iti silid. Apay a pinag-aawid mo idan. Helen, pinaturog mo ko maidan dito'y balay. Iti anyaga po. Respeti ko mamut Fred. Saan aga po tamasaksakit kan? Katilatan kayat mo ti mapatpatulog. Helen. Maipalagip man ng tinapalabas. Idi nakitak ti anak yu kan ni Eva. Maipalagip kanyak ti panang gulgulibyo kanyak. Napalabas inday jay. Saan na maulit Apolos? Wan, napalabasan. Ngam nagtali na ti sugat dito'y kaunggak. No amom la kuma, Fred. Pakawanan na kuma. Helen,
Sa anak maumang agkid-kid daw iti pamakawan kun ka. Napakawan ka idin. Ngam idinakitak ti anak yo. Kasla rumusing manan ti gura iti barukong ko. Nasakit manan tinakam ko. Husto day ka na panagsangsangit mo, anak ka. Rabi maturog ka kitday. Makonsensya akla kami nanang. Nujak ko maimpag-idam idit anak ko iti amana. Nakadanan ako maiti napaot. Maasya na kadagiti agama, nanang. Din anak. Pasensya ka pailaan, Juan. Di kan kabailan na pagadalan, anak ko. Awanan ti bail ko. Saan na day ti panunutan nyo, tatang? Tikit di pa nagpapigsayo ti panunutan nyo. Naragsak ka kadimot laang. Unay, tatang. Siyak siguro ti karagsakan nga anak, itagon daway. Patpatkan kayo unay, tatang. Ha? Ni John niya. Hello? Hello, Dindin. Umay mo sa rungkaran ni Daddy. Kailiw na ka manan ang makita. Ha? Mga nagungat ni Mamim. Siyak ti makaamo ka ni Mami. Basta umay ka ha. Sabdan ka iti sentro. Kabaalam ka di tagbiyahe asiksi ka? Sige. Okay nga, Rod. Agpakada ka kaninanang mo ha. Taumay ka dito eh. Palubusan ka amang sarungkar iti amam, Dindin. Basta di ka mang namnama iti anyaman ang mapanawan na asanikwana. Tada kami iti anak ko ti agnumar kadagijay. Ha? Saan aday ta ti gagarak dito'y nana? No dikat ni tatang. Di ka naging didi. Amukmetkit di. Ati mapanawan na asanikwa ti al-almanan nyo nga agina. Ngam, awan mabingay mo. Tabas sitan tinabati asanikwami. Tainlakla ko mi. Tapno adala ang pagpaagas na. Nana? Ita, tamabiitan na matay ti amam. Saka kundi sarong karken kwa na. Akundi asikaso. Amuyo nga mina na dandan ni pumusay. Iso akundi asikaso kayo. Tapno makabingay kayo ititawid. Ngam, pasensya kan kunakmanen. Taawan mabingay mo. May mayatan no ibagakitan. Tapno saan ka amang namnama. Di nagpulo simpati impatek na kunay. Atita, nailot kong tisaka ma, tatang. Agyaman anak ko. Nagmayat ti kanta. Isu na lang. Ta saan para kanyak da ita kanta. Ha? Ngamin. Sipod ubing ka. Awanak iti dendam. Saan ka nga inaywanan, anak ko? Saan nyo na panunutin dayta? Tinapatag, agkadwa tayo itan. Kaya't yun ti bumangon? Kayat ko ngam jakmet kabailan. Sige, tulungan kayo bumangon. Sige man nga Rod, anak ko. Ngam, mga numarigatan ka. Nadagsenak. Saan? Nalagaan kayo. Kasaan kayo matanalukmag? Sige man nga Rod, tulungan nakman na bumangon, anak ko. Sige, kumpet kayo kanya ka. Ano niya aramidem? Dindin? Ha? Apay pakibibya nga mabangbangunan ti asawa? Agpatpatulong ak bumangon, Helen.
Kayat ko ti agtugaw. Hoy, Dindin. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawa. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagungahit. Siyak mo tinagibaga abangunan nak. Di ka kuti-akuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen. Ela, pumanaw kan dito'y balay si ka Dindin, ha? Ket di kan agsub-subli iti uray ka anuman. Nawatam! Bueno, gagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan, ti pakasalitaan, anapaulwan, ti naipaidam, apammatag. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.